pualong la duplicate APSLC pu la tum ke phado la si duplicate APSLC tum ke pha ke hello la tum ke mang ke autonomous state phan pu la si kaddo ko we rong asara tum phan la pen public tum phan kaddo ko we organization tum phan political party tum han phala la si labang so ke phalong bang ke kaddo ko we ara tum da chini nang ji duplicate APSLC ke kumasya mahang pathek lo putang te la ke kiche ke bia tum la pen bongo sina tum la ki leading ke James Hanse aphan alang le tum poisa ki pidu na bangke akhai tuliram rong hanglo asi rada tum chini nangji ili tum non ke karba tum tame kilo ma khai ke det lo pot pini pena bangke ma jok le nang chong thui pustame ili tum ludun de det nangji la si non ke thek dak pina pot nang le tum chini non la ke APSLC kali la ke ili tum aphan bia tum aphan nang kat divide tu je aphan bia tum aphan nang pachar ho je aphan tribal ang bong nang chi bohong je aphan jo lason la si non ili tum APSLC ili tum ke mangke ili tum ke hemprek aphan lo mante non hemprek aphan kaprek ko mat lo ki mang je lang ke ladak ke duplicate potang te aprang son karba tum jong se ja kong nang chiwang lo pulutang te lapang so ja kong kapa bob dui phansi kiche ke betum ke mon e lapen kabori asi non rara tuma fan lapen korting jere tuma fan lapen la kaddo ko we 9 constituencies lapen all Karbi Anglong constituency president secretary setum pan chuning rilo la APSLC along ke do thip arada tum anamang ke pinap majok ta padun long le det nangji jong se dun lo pulutang te mithang homosti along mithang president secretary setum si responsible masih nali tum pan chuning ri bangke do ko we arat tum ta dun de nangji lapen rong asa rup asa tum ta dun de ji pan si nali tum pan chuning ri